Allah hoódde, tuáñrar bútottún tuáñrare neelaiyé de ki? Zur né bezur? Zur. Zur, zur neelaiyé de dini zon, morotfua de maiyafua. Dini zon ek dhoilla né náki oinno dhoilla? Ekzonottú galot dari, arekzonottún dari nái. Dini zon neille de ek mar feçottún. Ek mar feçottún neille dini zon ek dhoilla ówa foittó. Ek dhoilla né náki bec kom? Dari táile 5 lak thiañ aní fare, dari no táile bóle 5 lak thiañ diya fore. Ossó zodi Allaye ót no fai, diyan tinnan maiyafuar galot dari di dito bazi. Bangladec guñça honikiyar namot dileyó maiyafua íba loi zaito né? Mato na. Ek dhoilla no, binno binno gorí Allah pake neelaiyé de, morotfuar uzu adde maiyafuar uzu saileyó hare sina za? Hare sina za? Allare sina za. Imani jozba loi matiyó ze. Accá, Allare sina za ari. Ki buzáito sódde huzur one? Aññí ki buzáito saidde fúno. Maiyafuare kiyólla banaiyé, morotfuare kiyólla banaiyé, Allah pake formar. Morotfuainde hoódde maiyafua ebbe no banaito, beci bála óito. Añárare cúdu añárare banaito, beggún morotfua banaito, hoto bála óito. Maiyafuare kiyólla banaiyé? Allaye maiyafua kiyólla banaiyé de yíanor juab der. Litaskunu ilaiha. Morotfuaye agagura duk goríbo, rikcá solaibó, dren saf goríbo, barmikká volunteeror ham goríbo, guri gari górot ai, bouwor hañsé ai cánti faibolla. Maiyafuare banaiyé de tóile morotfuar cántilla. Maiyafuare kiyólla banaiyé de bóle? Itará abiya taballa. Maiyafuaindor hotá hoilé uddá ké itaráttu gorom no re bazi. Entú honikka uçí tuçí zagói né saiyó háli. Maiyafuaindor hotá hoi baade uddá uçí zargói de óile buziba de íba uba, thiañ tulé de íba bazarot. Uciyar, ar uçíbar nái. Litaskunu ilaiha, maiyafuare banaiyé de morotfuar cántilla, cánti yián añára fainné no fair? Far bóle. Tó hoijja ká bazó kuñci ólor na. Somazot cúdu baijja neela dibar ottó de hén, hodin goro, goro, goro giyói. Raite dine maramari. 1ta baze kén beçabeçi hoijja. Hái. Hoijja baze girá di forita. Ítarare cántilla banaiyé bóli hoór hou. Cánti ká nái? Hondilla cánti nái, buzá dibálla onóre hoói. One sára din besára dren saf goijjé de adde leftinor fehena eçaiyé de volunteeri ham. Duk goijjé de ítattún ocánti, dinbór duk goijjé, dinbór rikcá zolaiyé. Guri gari hazinna górot aiyé de thaimot bouwe dekí toratori fuawa kelor loi thong thong zargói, thong thong zafan zargói. Dhagottu ar uggúa maiyafuaye zodi fusár goré, "E Hasina bi hoçé zorgói? Tor zamai aiyér de no né, eéngorí ká zorgói?" Eén hoilé íba juab ki de, "Ó bóin, no hoóis, no hoóis. Aiyér de, íte aiyér de, ene aiyér de no, zamai aiyér bóli thárar né ki ba bak, bak, bak goillé fán goríbo de, hon goillé górot ailé mottor. Ká neeli zomor goi de." Elai, íba de neeli giyói. Íte goillé goli, kiba háiye, kiba no lo. Toratori akis birir feket uggúa loi duanor mazé neeli. Bana duanor mazé hañsat gorí boi, muca mari mari. Raitor 12ta, 1ta, 3ta bazi zargói, akis birir feket ó furai zagói. Honikka fusár goillé, "Oçó, edún duk gorí aiccós beça rikcá solai. Górot cúddor bou asé, ekká sibi sabi dibo. Tui eçé kiyólla tamacá goró?" Muca mari mari boi roiyós. Eén hoilé íte ki hoó? "Ó bái, duan yián molla tó jonnotor na noiyé. Gór yiánot goríle ó bái, mottún jahannomot goillé molla de." Zamaiye ya górore ki hoiyé? Dhoóñr gorí hoó na. Bouwe zamaire ki hoil? Bak. Zamaiye bouwore hoódde jahannom, bouwe hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannom ó no. Maiyafuare banaiyé de tarare neka cádir maiddome zur zur banai baade maiyafuar hañsé zai morotfua cánti faibolla. Allaye hoódde ekkán, añárar somazot giyói de arekkán, bak adde jahannom. Héen óile Allar hoówa loi, añárar sola loi ekkán ór, borabor kán ór, buzá zadde something is wrong. Eçé bútore búl asé. Ki búl? Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Buzé de íba añár bou mani añár zorurot fura gorón. Ubáye hoódde íba añár zamai mani en uggúa beça lon. Mainno goijjó aññí e cobdo loi hoóidde buzíbolla. En uggúa zamai lon, eddur. Zorurot fura gorá gán buzé de. Héndilla zorurot fura to januari yó goré. Badamai sailé no dehó, kuñire motor tíyai táa de, zuddi. Namator gán no de. Ó bazi, ratai uddá de de no ni? Fottek januar hoó, fottek gine hámaka tarár zorurot tará fura goré. Tóile manúice yó fura goré. Manúicor fura gorá loi, januaror fura gorá loi, ek dhoilla zodi ó, ar honó zodi forok no táke, hétte honódin cánti faibo né? Honódin no faibo. Kiyá? Cánti faito mone hoódde óile Islamor bútore táa foribó, Islam mana foribó. Islamor bidanor bútore táki solodde óile hétte borabor Allaye hoiyé de cánti yián otometik faa zaibo. Islamor bidan hondilla, ítara cánti fa né? No fa. Ehón zorurot fura gorí kuttire hoñri lal gorí féle. Mani ehón ar no siné, zetún zorurot fura goijjé etún sinné de. Yar bade ar siné né? Duñrai loi zai no mare? Mare. Goru sóol uddúa zorurot fura goijjé de etún, yar bade ódode maramari cúru. Ítarattú inná kiya cánti kiya no far? Harulir hañsé bolote cánti fa, en asé né honó? Nái kiya? Ítarar hañsé Islamor bidan nái. Musolman óile musolmanor hañsé Islamor bidan asé. Bidan hondilla? Neka. Biya cádi. Biya cádi hoódde yián Islamor bidan. Biya cádi ki ze? Onora no matile añí wa akhiru dawana ói felair. Islamor ki dan? Islamor ki dan? Añí oddók hoiyúm de, bakigán onottú hoó foribó, noóile no buzór, mottú thacanthú en hoiyúm. Madrasar mazé uddúa fuain zin fonná fora sobok fora ecót no buzíle ítare fisóttu duñra di za, no buzór beça tui, en hoi. Ar bout kiyóre ene muúntu cok táile cok mari féla foré, no buzédde zun zun a ói zai re, ítar diyan eçé nái, bol kélar filot. Diyan táa foribó, cúdu gagan no, han uddúa eçé ra foribó, diyan ó, sók ó beggún eçé diya foribó. Ki hoiyé de óra ki? Ó, Islamor bidanor bútore neka. Onorar kuttaye honódin badam acaile enten hoó né yá, imam sábore ekká dhako goi, añáttu badam acaicce, ítaró kuttiyóre biya gora forer enten hoó né? No hoó. Kiyá ítaralla ki nái? Neka nái. Islamor mazé neka asé, biya asé. Biyar maiddome sóhi gorí zodi tarar biyagan ó, biya cádigan zodi Islam maiddome ó, oboicói Allaye hoiyé de yián faa zaibo. Otometik muhábbot dháli diye hoddé ayat íba zo. وجعل بينكم مودة ورحمة. Morotfua edde maiyafuar dormiyanot Allah pake otometik muhábbot dháli diye. Ó bazire, fukkulor tom bazaror uggúa maiyafua. Eçiyar ebbere hála añzá ta. Tommuror hála añzár uggúa morotfua. Zibonor mazé honódin cópnot uddúa dekkíl né? No mato gó? No deké. Tarár neka óiye mottor, biya óiye mottor. Afosor mazé en muhábbot, en muhábbot, fotor mazé uggúa sokelet háileyo Sokina bibir monot uçé. Muhábbot dháli diyé de, hone? Yián Allaye hoódde, وجعل بينكم مودة. Tará duní zonor afosor mazé muhábbot dháli diyé. Rosule hádisot hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hádisor maidde asé, honó manúic ólor dormiyanor maidde, honó sáñtir dormiyanor mazé, bái bái hoó, baf maa hoó, ítarar afosor maidde eén ekkán muhábbot aáine óde ki, ze muhábbot bou zamai óile mottor, neka óile mottor muhábbottán táke. لم تر للمتحابين إلا النكاح. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honó mikká eén muhábbot añí honó mikká no dekí, ze muhábbot bou zamai óile mottor afosor mazé muhábbot ziyán ó, yián oinno honó mikká dahá no za. Tóile bou zamai boinné mottor, ó tom bazaror matá kunot Raimma farar, héntu maiyafua uggúa biya goijjé de Andangor morotfuaye. Afosor mazé muhábbot eén óiye, ekkuare maa edde bóinain beggúnoré félai íbar fise fise bácon zor giyói. Onorár ikká nái falla. Furaiya no ni. Muhábbot beci ói giyé de. Yián de hoiccá halor muhábbot. Burá hale zai abbar rohomot. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mawadda hoddé yián juan hale. Wa rahma hoddé yián burá hale. Dada biyairot zaile burá no táke. Laçi dóri dóri guzi guzi aái zagói. Biyai zodi hoó biyai, burá ói giyói de no ni. Eén keén hotá. Hái, eén mogorottú magorot zaga foré niki, keén óiye de? Eén hoilé, íba juab de, "Ó ba, no hoiyó, tuáñr biyai ekká fecáb tecáb goittó uçé dóra foré." Ó, toi tuáñre hone dóre, hoó de añáre íbaye dóre. Afosor mazé rohomot, rohomot loi muhábbot loi bec kom. Muhábbot hoddé yián juan hale, burá hale zai rohomot aái zagói. Rohomot yián hondilla, buraye burir uzu sai, mone mone bafe de, íbaye no ne. Ó volunteeror hamot goillóm de thaimot, balu adde simet sur gorar dora háiyo morar, zeñtte sóori gil goi. Borottú thiañ ani ani no ne, íbaye more akis biri hábail de. Íbaye no ne sabon besi besi more fokot kossa solail de. En hoi hoi burattún burir uore otometik rahamot aiye. Abar buriye burar uzu sai sai bafe de. Íbaye no ne hoiccá hale rikcá solai solai duk gori gori more no ne hábaiye de, luwaiye de. E burare ken mui erim buli hoi, burar uore rohomot aiye. Tóile hoiccá hale muhábbot, bura hale, ó bái, tará no buzór falla, bura hale, hoiccá hale ki bot? Bura hale ki mot? Rohomot. Macállah, buijjí, buijjí. Onorá buzór, cukuriya. Endilla matat tákile buzíba háli. Aiyat toi duror mazé añí stop di. Ela aiyó. Añárar muhábbot foida gorí diyo hoiyé, maiyafuar de morotfuar dormiyanot neká óile, abar maiyafuare cántilla banaiyé Allaye en hoiyé, añára no farika, buzá zadde morotfuaye maiyafua no sine, maiyafuaye morotfua no sine. Ene cúdu januaror nan zorurot furagán buzí di. Yián de tálla añárar cántigan fa no zar. Tóile añáráttu keén gora foribó? Sina foribó. Morotfua hoddé íbattún maiyafuare sina foribó, sina foribó mani íba haró zi, haró nati sina foribó de no. Íba zodi maiyafua óile, íba zodi bou óile, híbare ki ki adai gora foribó, cánti faite ki ki diya foribó? Hók adai gora foribó. Maiyafua íba bou óile, híbaye ki ki fa, íbare keéngorí bebohár gora fore, íbare keéngorí estemal gora fore, íbare hotúnot mar diya fore, hotúnor mazé thánda diya fore, hotúnor mazé gorom diya fore, ín beggún zana foribó. Zodi no zane, maiyafua íbar hañsé cánti fa no zaibó. Maiyafuare morotfuattú adai gora foribó de sówan hók. Howan? Ki faite? Ki faite? Onorá lorasora gorór mikká lage na, attú lori zargói matá. 1.5 gónta anik no lori no faribá ekká gorí. Ekdom e matáttu uggúa e matá manúic duñre diya, íba óile bañttu boddoc ói zagói. Iñóttu uggúa faní hába aila foila cúru ta, oto no gaiya. Manúic ar no uçé de, noóile uiththó buli abbar bou garai ditam añí. Íba yá añár matá kessú hába laibo. Kiyá hoó fare na ze iín hotá. Kuran hadisor hotá, iínor mazé hámaka sulgai sulgai óile ezzonoré tíya gará di hotágan foórai fela babeu. En no goijjó, cóitanoré bol no diyó. Ki hoiyé diya, edikká no de cóitanoré bol diba naki? Cánti faite morotfuattún sówan hók adai gora foribó. Maiyafuaye morotfuare adai goríbo de endilla, maiyafuattún 13wan adai gora foribó. Cánti faite. Cánti faite adai gora foribó de. En óile morotfuattú zibá adai gora foribó, yían tulóti cúru gorí, faile loiyum, no faile céc ói de. Morotfuattú zodi maiyafuar hañsé cánti faito mone hoó, hétte morotfuattún maiyafuare sina foribó, hók adai gora foribó, maiyafuare keén bebohár gora foribó, e sombonde zai Kuran hadisor mazé otalika hotá, iín cúru gorí. Maiyafuar hañsé cánti faito mone hoódde óile, hétte foila cúrur mazé maiyafuar loi bálair bortau gora foribó, íbar loi bála suluk gora foribó. Bála suluk mani sorry madam, mazé mazé en hoó foribó de no. Ki hoó foribó de, ki gora foribó de, bála suluk gora mani, onoré buzá dibolla añí onottú hokkán hotá buzár gorí. Góror mazé ainné de, zindigi goríbolla, íba bou ne goróni. Ó, buk bouwor nam no dórodde. Íba bou ne goróni? Bou. Bou mani ki? Bát randon. Aníyore bát randi dile íba bou hé? Nehi hé. Íba bou noó ze. Bou mani, bou hoódde íba mani. Soya, ite kessú no sine diya. Aram óiye de, 60 óiye de, aram óiye de. Ettór dham marodde tottú ki bahaduri aiccé sai etottú na? Aram. Ki hoiyé de fara giyé, aite fara fela giyé de. Hé? Ó, bou, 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 goré de sóra to. Bou mani hono bát randi don no, górot ainno de íba bou, bou mani life partner. Life partner mani rofike hayat. Onor fúañti moron foijjonto zindigi goríbo de onor bandóbi íba, onor sáti. Moot foijjonto zar fúañti táa foribó, zibá onor life partner, rofike hayat. Íbar loi onottún zodi bura suluk fa za, górot goilte goilte zodi gorom, bagor nan zodi one bono, honodin íbar hañsé cánti fa no zaibo. Etolla Allah hoódde, tuñí íbar hañsé cánti faito sódde óile, íbare bouwor nan gorí bebohár goró, gulamor nan no, bandir nan no. Horí ekkúttan, nonone ekkúttan, diyore ai ar ekkúttan, ín beggúnore fúni, ite zasai no gorí íbare diya cúrur durot. Íba yar cánti fanné? Íba no fadde no, íba no dibó de cánti ar. Zamai añí saito sailé na muk kala gorí táibo, kiyá eçé hottú nonone gutaiyé de. Beggúne górot ainné mani íbare gulam mone goré. Endilla mone goródde óile maiyafuattú cánti honodin fa no zaibo. Allah hoódde, maiyafua íbar hañsé cánti faito mone hoódde óile, híbar loi balair bortau goró, balair bortau goró. Allah Kuranot dak der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. Allah hoódde, "Ashiruhunna bil ma'ruf." E duniyar mumin, tuáñra maiyafuar loi, zin tuáñrar bibi asé, bibi ór loi balair bortau goró goi, balair bortau goró goi, balair bortau goró goi. Allah yián hoiyé ri huzur, añáttu balair bortau goittí fare de fara no foribó na? Íbare anédde yián one ki ki háil hono hobo en boli. Aníyore 6 mac anik no, yó goli giyói. Anédde yá boli, 6 mac bade goli giyói. Anédde yá forinnan cúndor. Aní bade 1 mac no, íbar diyo forinnan federa ói giyói. Héen óile keéngorí balair bortau goittám de tomar no hoó. Allah yiánor juab der, ayat ibá todo de. Sura Nesa, 19 nombor ayat. "Fa in karihtumuhunna," zodi anódde yá boli accíl, goli giyói, forinnan cúndor accíl, diyo fori ói giyói, héen óile tuáñttún nafosóndo lagedde óile, "yaj'alullahu fihi khairan kathira." Allah pake maiyafua e haloni adde leçani, diyo forinnan ói giyé de, diyo fori, híbar bútore tuáñlla duniyar beci balai ókkol híbar bútore raikké. Híbar bútore beci beci balai ókkol híbar bútore raikké. Híba goli zaileyó, diyo forinnan óileyó, e híba yó onore ze muhábbottán dibo, ze cántigan onore dibo, fotóttu laloni uggúa aní soóna. Úitar dhíkka duanot boi mucá mara foribó. Íbar bútore balai yián raikké Allaye. Accá, balai raikké hoódde yián aññí ki maiyafuaindóttu gúc háiyoré hoóidde náki Allah hoódde? Dhoóñr gorí hoó na ze? Allah hoódde. Ayat dóri di, Sura Nesa, 19 nombor ayat. Maicsáb tará Ingirazir mazé mari Google-ot saiba. Sura Nesa 19 maille Ingirazir onubad óibo eçé fúañti. Tákok. Saiyon, moza faiban. Onubad asé. Accá. Tóile huzur íbar hañsé faite, cánti faite ki ki gorá foribó de ekká hokkán torika dahái do. Aññí onoráre hokkán torika dahái di. Ín ódde hádis Kuranottún. Ín hádis Kuran foitte foitte cómoi beci zaibo, cíppa mazé mazé foijjúm, mazé mazé no foijjúm. Nombor 1, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuare pam diya foribó. Pam mani buzó né? Óba no buzí tará. Ezzone ezzone hoódde, "Óra fam no dis, fam no dis," engode fam diya hoódde ibáre. Fam diya mani íbar tarif gorón. Maille honódin maiyafuar hañsé ador no fa. Gail dile honódin maiyafuar hañsé cánti no faibo. Maiyafuare ador faito mone hoódde óile, cánti faito mone hoódde óile, maiyafua íbar tarif gorá foribó, íbare fam diya foribó. Keén? Hondilla só? Ó Allah, duniyair mazé toré uggúa banaiyé dé ré maiyafua, tui keén endilla cúndor. Endilla uggwá cúndor maiyafua kempot ar nái falla, Allaye banaiyé né hono óibo. Asolor mazé íbattún aró dattuani adde haloni nái. Uggwá dattuani adde halanire, onor bibire zodi federa óileyo, one zodi ibare en hoó, tui dinottú dine en cúndor ká ói zor goi. Bouwore en hoilé guná óibo né ki? Nomator gó? En hoódde óile maiyafua otometik dile dile hoói fare, híbaye nize zane hala de yián, híba nize zane dattuani de yián. Tarforeyó añár zamaiye ki añáre engori taarif gorér, hono añáre fúçar de né, endilla ekkán dilot nuaibó. Kiyólla nuaibó? Maiyafua ókkole ekkán zane, en hoiya, hoóde, "Ó bazi, muhabbot foille guwot fore," hoódde no ni? Añí zehón bou, étella añí dattuani adde haloni óileyo, añár zamaittún añár uore muhabbot asé de étella, añáre beci cúndor lage de dattuani óileyo. Yián buzibó de, uán no buzibó, añáre fúçar de falla yián no buzibó. Ki kúci ze óibo, Allahu Akbar. Zodi en hokaya, "Ó Allah, more ibá hoçiyar kiyamottú aní diye bana yar amo." Itarár mazé Abdussalam logga bou ainné de, ki maiyafuar amo, ki mal. En zodi hoó, ubáye zodi fúne, bála gorí onoré ador goríbo de no nize, góttun ela dibo de ebbe, fattarazi goillé. Maiyafuaindór montún honó maiyafuaindór taarif nogoríba. Tui cúndor, cúdu tui gom. Yián hoó foribó de. Yián zodi hoó foillé duanot tuanot hoiyó goi. Íba nofúne fán háli eçe abar báitai asé né saiyó, laga dile Bormár saikkat boó foribó. Bormár saikkat mani buzó né? Bangladecór rikcár mazé hoikká boiye? Muúmikká no ni? Bormár kinká? Fissá bolo ba. Ezzon ikká, ezzon ikká. Tóile betailla goillé Bormár saikkat boó goráibo. Mani tui ikká ói tak, añí ikká ói tak, ki imán hoó faibo. Íbar taarif gorón, ador faito mone hoilé yián. Dui nombor, maiyafuattú zodi bálobaca faito mone hoó, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuar hañsé hoó foribó de, maiyafuar maa bafor taarif gorón. Gúri gúri cúdu en hoón, "Ó Allah, añáre tarár dhikká manúic Allaye banaiyé né hono óibo?" En kin gom? Asolor mazé ítattún aró bozzuwa kór duniyait uddá nái. Ene hoó foribó mazé mazé, "Ó, Allah dile ene gom, beci gom ni, háli ekka ekka zuwa kélaile kéla deri." Yiáno hoó foribó, ar noóile beci gom ká hoór, babare fúçar de falla en tháribo. Zuwa kór gán ói fisottú ekka gorí hoói diya foribó. Zodi en hoó, maiyafua zodi boorot beraito za, hámaka fusár goríbo, "Ó zi, tor obosta hondilla, cántit asós né, tui ekka kúcit asós né?" En hoilé mottor maiyafuaye hoibó de, "Ó ba, kúcit mani, ó ba, tore tor zamaiye beci saport gore." Mani bukot át diyóre hoibó de bafe, "Ó Allah, duniyair manúic beggúne more zuwa kór hoó, mor zamaiye more saport gore né ki tóile?" Ó, thík asé, ó zi, more duniyair manúic beggúne zuwa kór dhakile yó, eçé hottún mor zamai ezzone zette saport gore buli hoór, za, za, goto macór mazé one sbet mari failum de, 50,000 tikka uggúa bunda asé de íba, mor zamaire hadiya de goi. Zuwa kélar thiañ uddá di féler de. Maiggé de né náki pam diyé de? Allahu Akbar. Háikan ozonor bazi. Durus kura kanu onos buli hoi mari gal nelai felaile, íba yá onore cánti dibo né? Hóde cánti no faidde huzur, beci doro gori hoiyó maiyafuaindólla. Añí beci beggún ulda ulda hoi di. Mani maa bafor hotá hoito hoile, maa bafe bout buraburi hoó, "Ó huzur, more félai giyói de balo háli, booror eçe giyói de, bouwor eçe," en hoó. Buraburi sogór faní zari zari hoó. Añí en hoito hoile uzan hoi. Uzan hoi de mani, tuñí tuáñr fuar ki hók adai goijjó hoó. Age maa bafottún fuaindór ki hók adai gora foribó de yían hoi. Baade uggúa fat dói de. Ya, morotfuainde cúdu ki hoó, "Ó huzur, maiyafuainde zalat de." Toi tuñí de dum dum mailla, ín de no hoila. Party bade no dóro, maiyafuaindór hotá hoito bóle cúdu. Morotfuainde loot fato, uitará loot no fa góror bútore de, ar moloi céppe corma no hoó. Toi keén goríbo, ítara moloiyó loot no far, góror bútottu neiltoiyó no der, honikiyóre buzáibolla no far. En mani tarár party ba tájon goni ki? Onorá mone mone hoiba, "Yá gúc háiye no hono moloi báiye." No aram ono. Mani partor mazé zaiyóre onorár ikkáttu ficí zaidde. Accá, tóile maiyafuar maa bafor taarif goródde óile, hétte maiyafuaye muhábbot dibo. One zodi górot gólte gólte folana zi, dosana zi, e zi, se zi, mani añí nam nodoridde, gail nodidde, onora dode ín añí di nozani de no, jubba asé de nodidde. Ki ki dóin onora zano zano ni? Dorozat ai baade folana zi, dosana zi, en hoi hoi, ze gail din one estemal gorot, honodino maiyafua íbaye cánti nodibo. Honodino sombob no. Nodibo. Maiyafuattún muhábbot faito mone hoór, cánti faito mone hoór. En hoilé íbar boro adde íbar taarif gorón. Ín one mone hoilé dilottú nogoró na, mukóttu óile gorá foribó to cánti faibolla. Ek zagar mazé muhábbot dilot no táileyo asé fán gorí zahér gorá foré. Yían óilde maiya bouwor hañsé. Ar ek zagar mazé muhábbot dilor mazé furaiya táileyo nái fán goríyoré rag dahá foré, ín óilde fuaindór hañsé. Fuaindór hañsé adot táileyo sibi dóri, sogór uottún, mukór uottún ítare gorom dahá foribó. Maiyafualla zodi muhábbot dilot no táileyo, maiyafuare bálobacá, muhábbot mukóttun zahér gorá foribó. Inde muké hoódde, dorozat ai uggúa dhak doduwa, bálar bortau, hondilla goillé onoré hondilla izzot goríbo. One bazarottú aiccó, bazar sázar loi dorozat aiyóre dhak uggúa diyó, "Ei, honnúa asós eçé, doroza kúl." Aite deri óiye ar maijjé lati. Dhak fúinne de dorozat lati maribó de, inde age lóti bouwe zane. Mas tas basér otóba hosora bisora ham gorér en hoilé, tái añár tolloi duñri aiyé. Dhore aiccé de náki muhábbot gorí aiccé de? Ó baba, muhábbot gorí bóle. Ki aiccé de? Dhore. Dhore ai baade dorozar gujjat ai hossó fetheng nela diya fán gorí ar tin thani di ikká no sai bazar gín loi. Góler gorí ar itattú guccá giyói. Hóde íba añár cúddor bou no né, ar ikká no kásar. En hoi guccá giyói ar kure kure, kure kure, kure kure guri guri tuar duc. Mani eggúa dibolla, yián bodola fúzaibolla. No, sade yiánolla honó mari no farer. Kure kure guitte guitte dham gorí diye lati. Maramari cúru ói giyé né? Tó maiyafuaye zodi cúndor gorí saitó bóli kiyá, maramari gán no óito. Ar saibó kiyólla, foila cúruttu one gorom dahái felaiyó. Ela yó, arek pathot. Dorozar gujjat ai baade uggúa zodi salam de, "Assalamu alaikum," en hoi zodi salam hoó, bouwe zendilla ham goríbo goró goi, toratori tái hórator loi duñri, futunir baf aiccé buli hoi, duñri ai baade doroza kúli di, bazar gín muke muke sai, muski háñci di bazar gín loi, bútore gólibar agottún ziyóre toratori hoó. Toratori lo, tor baf goromottú aiccé de, añí fen no thík goitte thík goitte tui ekká bisoni loi bizi de fut ozi, ekká corbot ani, cót ói giyói. Ín muhábbote gorédde náki dhore? Dhor gorí hoó na ze. Mane muhábbot tán loi kiyá no zano? E muhábbote goríbo de yián loi, dhore goríbo de yián loi, asman zomine bec kom. Onorar e elakattu udda beci powerful, laçi loi loi duñre, gorom manúic íba. Bout kiyé hoó, bazi, no hoiccé na, somazor maze ite keñça óiye fán óiye bazi. Ekku kufe kasiri mari félai faittam, duanot boi duizone gofor duo. Zar hotá hoór te aiccí. Aiccé mottor ite to gorom manúic, baijan, baijan dhaka fore itare. Toratori tiyai, badda, "Assalamu alaikum, baijan, assalamu alaikum," en hoi tiyai ezzon. Baade, "Sa faní háiba né hono?" Hóde, "Na, na, im sa hái neillí di." Zaibar cót, badda, "Thík asé, tóile assalamu alaikum." Salam hoó diyé. Aiccé de yá uggúa diyé, sa no háibo ta háibo hoi zargói diyé, ar uggúa diyé. Salam hoó óiye. Hoddúr zai baade zara zara gofer eçe bútottún ze hoiya zare buzar, te fusar gorédde, "Ó bái, íba hon, honottor ónne?" Salam aiccé de yá uggúa diyós, zargói de yá uggúa dór, kiyólla dór de íba tor ki? Hóde, "Eé alar hotá hoiyé diri ehón." Ite muúntu aiccé ar ki diyé? Salam diyé de duwa, ín ki izzotor náki dhoror? وأكرم الرجل مخافة شره. Kiyamotor alamotor bútore Allaye azab nazel goríbo de eçe bútore. En ekkán haz zodi saiyé zai ói zagói, somazor maze zodi sai zagói, maincé ezzonore ezzone manibo de, ítar córarotir dhore, no manile maribo de yíanor dhore, mairor dhore zodi honokiyé mane de óile, yían manamani no, yían óilde kuñuror izzot. Kuñur uggúa gaggúa gaggúa ereng óile ibare, ibe ezen gaggúa, roni endilla gaggúa ibare honodin keéngoriba? Faille bom uggúa kini no diba né ibare? Íbare enggúri salam gorón de one, enggúri fúcu fúcu gorón de, ó kutta sáf ze, en hoiyó né ki? Izzot íba kutta sáf ze hoódde íba dami de náki hoóñr maribó de dhore? E hoóñr maribó de, zalaibó de, maribó de, hé dhore zodi onor bibi onor izzot gorédde óile, onor ma hotá manedde óile, yián honodin asól mana no. Dhuña asé de hétolla baijja baijja, yá manor eri. One zodi atikka eksiden ó otóba buró ói zogói, hétte bouwe zodi tuñí duk fó de thaimot, bouwe hoibó de, dhuña cil di añáre kélaili, mor. Yá ki goríbi? Kiyá dhuñár dhore mainné de hétolla, uñotte rohómot noóibo. Hoicca hale muhábbot, buró hale rohómot hoiyé de ba, rohómot yián ar no táibo. Rohómot giyói de kiyólla giyói de? Hoicca hale diyé de doro gorí. Ó Allah, cánti faito mone hoódde óile, endilla bála bebohár zodi one goró, bouwor hañsé one híru. Kiru? Dhoóñr gorí hoó. Bouwor hañsé híru, híru no cúdu, intarnecenal híru. Intarnecenal híru mani buzó né? Sára zogotor híru. Duniyar manúic beggún eddá hottú hoódde óile, zamai hoódde, zamai hoódde íba eddá hottú hoódde óile, zodi zamai uá hírur moto soli zainné de óile, bouwor hañsé, maiyafuar hañsé, e zamai íba bonibó de guñça duniyar uottún híru. Duanor mazé zaile longi kúli de ki, ar kiyé thulki mare, hoto dhoilla tomaca. Górot aile mottor, "Ó futuni, tor bafe duwá bát tat háibo né fusár lozi?" En hoóire norom gorí izzot gorí hoó. Tóile baáre kintu maincé enggúriyóre thulki mare de manúic, górot aiccé mottor bouwor hañsé kiru. Dhoóñr gorí. Añára tóile soli nozanídde hétolla, taráre estemal gorí nozanídde hétolla, añára tarár hañsé híru bononor zagat ziru boni giyí goi. Híru bointo mone hoódde óile hírur moto ham gora foribó. Hoódde añára híru de yían one gal maródde bálla maik faiyóra. No ze, hádisot asé de Rosule hoódde híru de yían. Tirmidhi Corifor rewayot. 3895 nombor hádis. E hádisot Hozrot Aicár rewayot. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore beci bála manúic óiba, zibá niki nizor bouwor hañsé bála. Yían mani tuáñrar bútore manúic boro híru, zibá niki bouwor hañsé híru. Aññí nobi duniyar zogotolla híru boinní de, cúdumatro aññí nizor bouwor hañsé híru de tolla. Bouwor hañsé híru bonile guñça zogotor hañsé híru. Keéngorí bone? Onor muhábbot, bálobacagán dile íbare. Melat dawot dile onorá zaibar cót foóta duf gorí gordanat di zaibar cót bouwe en nohó, "Ówa futunir abba, hoçé zodde?" En hoilé one en nohó, "Melat zaidde." En hoó to. Melat zaibar cót mazé cúti loi nozo bouwottu. Bini jammai de ki añáráre bou mango dhakibólla tomacá goródde né, hoódde bálla. No dhakiyum ze, bouwore hoói za foribó ze hono mikká zaite, yíano ekkán bálair bortau. Ar noile bouwottu ekkán cúba ai zaiboi. "Ó bazi, hoçé zagói de hone hoibó? Deri ká goré ya?" Edin ezzone uitaró duanor montú tíyai táke hoiyé de fúinnom. Ín tin hodin cúba goillé, ettú onoré ar cánti nodibó. Cúba yían no táa fán, aññí folana zagat zaidde. Yían mani cúti lon no. Ya bout ki ki hoó, aññí 3 din nuailé uddá toré ki bái ine? Ya, hoó yían ekkán hotá hoilé ki duniyait? Te tuñí zamai bóli engorí pawar di ziyán hotá hoiyó, 10 minitolla tuáñr góttu bou banailé hone mikká gilé goi, hoçé gilé de tui? En hoi fusár goillé íba zodi hoó toré ki bái ine, en hoilé tuáñrttu keén laibo? 10 minit tuñí sói no faribá, 3 din íba sói faron? Osombob hotá. Yían mani egesa egesa onorálla betal ói zargói de, añáre gúc kamaiyo hoibá de baziye. No, añára mone hone ki kessú no de. Hotá ikká zargói de cún cún. Tóile ela aiyó. Maiyafuar hañsé híru bointo mone hoódde óile, maiyafuar hañsé kessú ham gora foribó. Duniyar zogotor hañsé híru boni faribá, zodi maiyafuar hañsé híru bonidde óile. Hondilla gorí soó. One melat giyó, héçe zaiyó mottor onoré bát tat hái baade, éçe uggúa háibolla córbot de, híba ki faní? Dhoóñr gorí hoó na ze. Zira faní noó to. Añára muail faní no. E sada faní, ér bútore botol luail di. E tella tó tuáñra betal ói zor goi bazi. Dari, tufi, jubba, eddúr dur lamba lamba táile mottor, ó bazi, ettor ke moloi engo. Íbar bútore de sada faní yían hoi no faro. Uottú ail faní dikko de, uá, ail dikko de botol, etella ail faní engo óibo lodde. Añáráre hoódde ri, añára mettor moloi no. Gaa feçe ene dhoódde. Ki hoiyé de fora giyé? Ó, ail fanir botol íba onore diyé mottor, one oddók hái. Guñça no háiba, oddók háiba de. Rakkóc óile mone hoilé guñça hái felo. Hái felailé yó baáre neeli. Guñça zodi one marketor zedún Seven Up asé, ail fani asé, ín beggún loi zai faillé yó, ín beggún loi zailé yó ham no óibo. One cúdu mattor ar uggúa Seven Up kiniba. Rakkóc de hétolla uggúa guñça de hái felaiyó. Baáre neeli uggúa kiniba, guñça loi zaiba de no. Entú yó oddók hái felaiba, háito mon no óile felai óile diba. Mutamuti hoddúr ówa foribó? No mate, oddók ówa foribó. Yían loi zaiba de, melattú giyó de. Górot zai mottor mukóttu kessú hoó no foribó. Addainna Seven Up yían neela dile, íbar ator mazé gosá dile, íbaye fuañti fuañti addainna Seven Up yían saile, addainna Seven Up yíane íbare buzái dibo. Ki buzái dibo? Tolla buli hái no fare de more, oddók tolla loi ainné de, ín beggún zamaittú hoó no foribó, hone buzái dibo de? Addainna Seven Up e. Yala binna fozorot cítkal ailé, ó bazi, oinor thalot boilé, Sókina, Zorina, Hasina, zeduggún asé, hín beggún cúndor gorí boilé, ekzon loi ekzon golfo cúru. Hondilla golfo? Ítarar kinde, duniyait hóbor ekkán zodi ei oinor thal íbat foijjé goilé, bairal ar beci not foijjé fano. Héçe dóri boi golfo cúru. Hóde Allah dile Allah diyé diri bazi, sal siri diyé mane zamai ar gua. Kende? Uggúa Seven Up uddá añáre felai no há. Uggúa Seven Up uddá addainna óile Allah liyaiye, honodin felai no há. En zamai, íba en zamai. Uitará fúinne mottor, mone mone hoódde bazi añár gua de bagor nan. Naháribo, hóbor yián zana foribó asóle, maincóttu cíkka hone hoi, faní hoótte dibo, tep hoótte kúlibo, sinta dóri giyói, bairal goríbolla. 11ta baze, 12ta baze gorí fanir lain zette diye, ekzon ek lainot, ek lainot zai, cúndor gorí buzái diye. Hóde beçi, aijja ekkán noiya hóbor. Addainna Seven Up uddá loi aiyó hóde, Abdus Salam e. Honnúa íba, Hasina bir zamai eri. Hoiyé mottor, ítara zaiba de, nizor nizor zamai ólore hoiyé. Zamai ólore hoiyé mottor, areddin saár duanot boiccé de eçé. Ekzon loi ekzon gofa gofir mazé hoódde, óra íte bóle beci gom manúic, Abdus Salam miya. Kiyá? Hóde ítar tarif añár bouwe, añár waife añáre goijjé, híte bóle beci gom. Hotá yián bouwor hañsé gom boinné de hétolla, maincór hañsé añí gom hoó foijjé né hono? Foijjé néki? Foijjé né hono? Otometik saár duanottún bair ói giyói. Íte bóle beci gom, beci gom. Gom hoódde yián. Nizottún añí gom hoó foijjé náki saár duanottú otometik neeli giyói. Neille de har hañsé gom ói faijjé de? Bouwor hañsé. Allahu Akbar. Yián eri muhabbot. One bazar thiya zodi atikka ek mac baade bazarottú zodi one 5 kezi afel ani dile yó, honodin soman no óibo. Ekdine uggúa uggúa hoóra gula ainno. Ek faba, cúdu ek faba oloti uddúa maiyafuain, oloti uddúa maiyafuaindor mon fa. Onno fodde bouwolla ek faba aníba de, thiañ beci no uraiyó. 1 kezi anile yó, 1 kezi anile yián has no óibo. Yián loi honodin no óibo. Foittó din zodi one uggúa hóro bandi ano, yián loi razi óibo. Ken óibo? Bazarottú aite, hono mikkattú aite, añálla honodin ekkán keñcúdda nuai no táibo. Hámaka uggúa atok gorí hóro bandi óile loi aibo. Hotá yián kolobor mazé héen bazibo. Yiánor nam muhabbot. E maiyafuattún ador faito mone hoór, cánti faito mone hoór, Allaye hoiyé de yián faito mone hoór. En hoilé íbare doro gorí maron, doro gorí gail don, enne fam don, íbare muhabbot do, bálobacá do, íbar loi bálai bortau dá hoó, otometik íbattú muhabbot zahér óibo. Allahu Akbar. Maiyafuattú ador faito mone hoilé arekkán ham goijjó. Yián ki? Ei, aijja lóti tui góttu neelile tin talak. Tor bafor loi matile tin talak, tor báiyor loi matile tin talak. Tor dháhottu boin uggúa asé de, tor loi fottí din fuccá de, híbar loi matile tin talak. Ar cánti faiba bála gorí. Accá, íbaye gór bari, nizor fuzzí ain, maa baf, íbattú saidde fuzzí no háli, íbar maa baf, bái boinain beggúnoré sári. Ki re? Hono maiyafuain de dine gúc bazi. Alhamdulillah. Gór bari sári, maa baf sári, gór bari sári, cúdu matro tuáñr loi zindigi goríbolla aigiyói de maiyafua. Héen uggúa maiyafua zodi góror mazé onor górot hoctó fadde óile, untún muhábbot beggún eri aigiyói de óile, edúkkun thiañ fucá hóros gorí onoré diyé de óile, one zodi íbaré hoctó do, íbaré zodi muhábbot di no faro, hétte honódin maiyafuaye cánti dibo né? No mate. مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua de maiyafua, miya bibi, afosor mazé zodi muhábbot ó, tarár muhábbotor mazé fírista yó kúci ó, Allah yó kúci ó, maramari doladoli no di, ettefakor sáte zindigi, cúndor fúlor zindigi, honódin maramari no, cántiye cánti. Allahu Akbar. Ek zagar wakiya, turu, wakiya hoite cáno zaibe, bad do, wakiya bad do. Eçé aiyó. Añára beggúnottú zodi Allaye hoiyé de cánti yián faito mone hoódde óile, maiyafua íbaré Allaye zeéngorí goitté hoiyé bálobacá di, híbar loi bálair bortau goitté hoiyé de hone? Hone hoiyé de? عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Góror bútore atkai raká hotá hoódde hoi, hotá no hoi, e sombonde añí hádis ó pec goijjúm, onoré yián ó buzái diyum. Abar eén no buijjó de, uzur íbaye tó maiyafuain beggúnor górttun elai félaito saádde falla, héente no buijjó. Maiyafua zodi góror mazé táke de óile, maiyafuaré zodi borof no zabi, tor bafor loi no matibi, tin talak, tin talak, ek tera kanik dodde óile, hétte honódin cánti no dibo. Onottú zodi maiyafuar hañsé híru bointo mone hoó, ek mac baade, dui mac baade, one sóori gorór cómoi no fode eri, mac thiyattún ekdin zodi neelai, maiyafua íbaré fúañti loi, ai tor borot beraito zai, ai tor sasarot beraito zai, en hoi baade nize baze fordar sáñte loi, nize baze gari rizab gorí faro, otoba añçai añçai loi zai faro, borabor borabor loi zai, íbaré zodi berai terai abbar fúañti góror mazé loi aiyódde óile, hétte maiyafuaye onoré beci kodor goríbo de no, duniyar cánti beggún maiyafua íbar bútore faa zaibo. Hondilla iín? Hoda, "Uzur, thík asé, tóile añí di feçaiyum, añí cómoi no fair." "E za, tor borot za berai agói," hoddin. Moloiye hoiyé. Héndilla bura ham no goijjó. Onoré biya goríbar age ezzon lain accíl, ítare loi dáiboi. Bezal óibo. Fúañti nize son. Maiyafuaye saá de fúañti zamai matuk. Untu fotóttu uggúa sókina bire dóriyoré Koksbazar zor gorí 5000 tiañ dilo. Éçe ibá loi zo na. Kúdar kosóm sóab óibo. Zodi one íbaré loi azadir sáte ekkán furti kúci di faro. Zeçí zo, maze maze loi zo, beraito loi zo, fordar sáñte loi, nizor Rosul alaihissalame loi zaibar cót, soforot zaibar cót, bou aindóre loi zaibar cót, hoito ibá añár bou yián hoito. Kiyá maincé cúba goríbo buli, hono bou sára oinno kiyóre loi zar né, ente mone goríbo buli. Sinno yó dito, ibá añár bou. Tó Rosule faredde óile one no faribá? Eçé eén manúic ó asé, aijjó hóor góror bandat kodom no raké. Eén ó asé. Kiyá be ducmonor nam cún cún. Ítara zar fale zindigi gorór cún cún. Aha. E maiyafuar zodi thaime thaime ibáre beraito loi zai anai, maiyafuar azadigán zodi rakódde óile, hétte one maiyafuar hañsé híru boniba, ibá góror kuna beng no, ibáre sibi dóri rakón nan sombob no. Tin talak dile ibá no zaiboi niki? Rosule keén maiyafuar azadana, maiyafuar ekkán cúzuk cúbida diyé, e sombonde uggúa hádis pec gorí. Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Mosjide Nobobir muúntun kessú sáhabaye keram ókkole, Habci koum ókkole kéladula gorédde thaimot, kéladula gorér. Ette Rosul sallallahu alaihi wasallam, Hozrot Aisha formadde, añí dekílam, añí sailam, Habci koume kéladde hín añí dekír. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Aicá formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre toratori saddor loiyóre forda di diyé. Entú duwá manúic loijjér ar hotá tútani aiyé de mone ze. Endilla lori zagói de añár matá loille mottor. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori nizor saddor loi Hozorot Aicáre engorí forda di dóijje. Dóri baade, وأنا أنظر. Hozorot Aicá hoódde, aññí saiyí Rosulor hañdá asé de, goddanar hañsá loi adde hañdár yiántun Rosul sallallahu alaihi wasallame, Rosul sallallahu alaihi wasallamor goddanar yiántu Hozorot Aicáye saiyé. Ki saiyé de? Ei, íte hoóidde no fare. Sógoina torbiyot diya hondilla óiye. Yiántu sar. Hozorot Aicá formadde, وأنا أنظر حتى كنت أنصرف. Aññí etún fán saiyí, etún fán saiyí, zetún foijjonto añáttun sai baade oran noi, hétun foijjonto saiyí. Hozorot Aicár boc hom ne beci? No mator kó? Hozorot Aicár boc beci hom. En hom boiccá maiyafuaindottún diyan jinisor lalóc beci. Ekkán kéla ar ekkán hoór. En no ni? Kélar zodi en lalóc ódde óile, hadisor mazé formadde, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. En uggwá hom boiccá maiyafuaye hafci kéla zodi saádde óile, hafci ólor kéla hotún saiya fán lager, zetún foijjonto saiya no, oran no zagói, etún fán zodi saddor dóri tái faijje de óile, hom boiccá maiyafua íbaye homot no sar óile adá din no saibo né? Etún fán Rosule dóri loiye, sábaye en hono hoiye né, "Héi, beça kasor," en hoiye né hono? No mato kó? No ho. Tóile nize baze dóriyoré daháiye de óile, one nize baze bol kéla loi zaiba goi keén? Ehónor imandar maiyafuain loi lek dhoilla no abar yián saiyó. Íbaye saiyé de morotfuain no kéla saiyé de. Ehónor gine cúndor cúndor morotfuain bol kéladde ran hottór saibo de. Dahá zaibo no hono? Ehón dahá bai no faribá. Íba Hozorot Aicá no. Uciyar. Hé, fordar sáte cúndor gorí íbare Islamik burha forai. One zodi borot loi zo, Koksabazar loi zo, Jedil loi zo, honodin guná no óibo, bolke sóabor baki boniba. Óde beraibolla zaga nai de. Hono mikká nai, aram ator, oriyó kessú nai. En uggwá etim maiyafua biya goijjí, keén goittam, hoçé zaitam? Hoçé zaitam né, aññí dahái di. Fozoror agottún kura bak de de thaimot, one zodi bouware loi, aññí eggúa berai aigí buli hoó, cítkale zodi dini zon duñra duñri zibbat do, aró kúcir hotá. Bolloke bolloke duñriba de, kuঁaitta, kuঁitta de né manúic ta de thaimot. Tó kuñri onor bouware dekíle guná óibo néki? Etún odde manúic nai. Beraiba etún. Rosul sallallahu alaihi wasallam loi Hozorot Aicá loi ore duñra duñri zibbat dito. Duñra duñri zibbat dito de bou zamai. Rosulor torika cíkai di. Zibbat di de ere eddin zibbator mazé bole saiya. One tóile duanor mazé boi sokka kelot diba. Duanor mazé no kelai, bouwor loi kelo goi. Hár loi kelaiba? Sokka aijja loi de hár loi kelaiba de? Duanor mazé addu somoitta tarar loi no kelaiyo, maramari óibo. Bouwor loi kelaiba. Bouwor loi kelaibar sóte ere 103 haçi farot diba, na haçi ibare zita diba. No buzor falla? Keéngorí zita diba, dibolla hoidde, Rosule diyé de. Zibbat zette diyé, duñra duñri. Hotát gorí Rosul Islam foila baror mazé ziti giyói. Ziti giyói ar Hozorot Aicá hoódde osubida nai. Añáttun ebaror mazé ekka fet bari mikká óiye de, boli mikká óiye de, abbar diyum. Ar din diyé duñra duñri. Duñra duñrir mazé zette zibbat der, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi duñri duñri zibbat der de thaimot, Rosule fari baade yó, fissá goli táki baade Hozorot Aicáre zita diyé. Hozorot Aicá kúci hoódde, "Ya Rosulallah, foila baror mazé añár gaa bor accíl de, ya keén faijjó né só?" Asóle zita diyé de náki ziti no fare de? No mato kó? Jonnoti zodi 10 zon furuc fuaindor zodi takot Rosul ezzonottú uggwá nobittú táke, hénot dóile 10 zon jonnoti. Jonnoti mani ekzon jonnotittú duniyar 40 zonor takot. Jonnotor 40 zon, jonnotor 40 zonor takot uggúa nobittú tákile, jonnoti uggúa morotfuar takot duniyar 40 zon loi soman. Héen ódde óile 4000 duniyar maincór takot háttú asé? Uggúa nobittú asé. 4000 maincór takot asé dé manúic íbaye Hozorot Aicár moto uggúa maiyafuar loi duñra-duñri no faribó néki? No mator kó? Faribó, faribá diyó, hoçí zon goi mani bouwóre ki diyé dé? Zitai diyé dé, zitai don mani kúci don. Oníyo zodi sokka kélo, góror mazé 103-e haçi farodde íba, no haçiyóre oçá hottú lari, mani one entaror falla huzure kélai zani, decót kélailam dé, kuthur kuthur mare dé íba. Ó bazi, ehón ar kéla téla hoddin ebbe dhaári kam ói giyói dé. E ki beggúnor muúntu kéla dé? Age añárar eçé murar mazé dargua targualla zailé héçe zoñlor mazé añára tas fáça faitam. Modrasáttu ailé bicíbbare maa óle bot boçái, hé, ite ebbere ailé honó hamó nogoré, za dargua angói. Engoi dargualla di beçailé dargualla zailé héçe faide añára zoñlor bútore ki fáça? Tas fáça. Tóile éçe añár mamu tará ze kélaiyé dé no? Ín eçé farat kélai faijjé né? No mator kó? Hodin Mok kafere zodi kafer sorkare, kafer óliyo yián buzito, ei tas kéla hoddé yián háraf de yián buzito de tálla, yián taralla dóra accíl né no accíl? Tas kéladde faile tase tase. Allah dile 5 lak noni loito de. Sógoi. Ítara rukkíl né? Ítara uddúa zane yián. Tóile murar bútore kélaiyé. Sokka kéla foredde óile kuçur kuçur matibó de tálla murubbi óle dekíbo. Otóba fulic fiyadaye dekíbo. Honó surot ektiyar gorá foribó buli hoó. Honó ekkán háilla górot goli sairzon boi kélaito. Kélai, ó hagos ziyán asé yián feñzor loi, kuçur kuçur matedde íba hañsat bori loi. Ó bazi, eddin huzur añáre en duñra duñraiyé. Duñraiyé de éçe, íba zehón dana íba bútore loi loi hámaká matibó duñribar cót. Hárai no fari musibot zargói. Ó Allah, hoçé zaitam ya, matedde, kuçur kuçur matedde. Éçe búle forai giyé de, íba baáre loi, íba sira loi bolla. Kuçur kuçur matedde. Gorom mazé onek kélaibar cót, zibba tañí loi tuli. Toi zita zitir mazé thiañ hárahári né ki hárahári, tuli añáre thiañ hárahári dilé yó, tui yó de añár fokotóttu loi añáre dibi diri. Éçe honó ar hárahári di laf nái. Zodi zita ziti mazé endilla ekkán kanun táke, tui zitilé tui mone hoó de en goris, aññí zitilé aññí mone hoó de en goijjum. Faribá né zita ziti di incállah? No matuwa, incállah faribá né incállah? Ó bazi, tará no mate, añára mabiyatar dhikká. Faribá né incállah? Kúcir zindigi, kúcir zindigi. Kéla íbar cómoi éçe kador, uçí diba. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame en kúci di faijjé de óile, onottú yó di fara foribó incállah. Endilla sob cómoi duanor mazé kettali goijjé, górot goilte goilte nam muk Bangla mazor nam gorí félaiye. Íba cánti dibo né onore? Aram no dibo. Maiyafuare cómoi do. Cómoi íba hondilla diba? One zodi góttu neeli sonar dheb adde, bini bátor dheb fuañitta loi neeli agiyógoi sár duanot. Sár duanottú dinbor besa kina gorí raitor 12taiye górot goli. Isab lor. E tolla thiañ hobar di feçai, ín isab de. Isab kitab goitte goitte 1ta baijjer ar horot horot gúm zai félaiye. Bouwore cómoi diye né? No mate. Fuañitta uçí uçí hoódde, kuraye bak diye mottor, dheb laimme né? Kiyór dheb? Bini bátor dheb, sonar dheb. Loi bade matár uore loi, abbar agiyói hoçé? Sár duanot, sara din sár duanor mazé ham gorér, besa kina gorér. Ratiya 12ta baijjer ar sár duan mon gorí abbar giyé. Endilla foittó din ó. Oran óiye to dinbor, 12ta baze foóñiccé, isab kitab goitte goitte 1ta bazi giyói, horot horot gúm zar besara. Baze baze, face face bazaiya gór. Dina dinbor ítarar mazé mou zamaiye kettali gorédde, ezzon loi ezzon mockari dhong gorédde, engori mata hañca gorédde, íbaye fúni, thiañ fuca ín sár duainnar thiañttú no laibo, fua duwa táile toggói. Aijjó añár ekkán zindigi asé buli hoói, ar noile Malaysia mari diye zap, ar noile Báconcor mari diye. Sóoli kiyá no zanor? Hóde añár bouwa tinnúa fua félai giyói de, giyói kiyá, rai no zano de eri. Giyói kiyá? Cómoi do. Maiyafuare cómoi diya foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame gúri gúri fottek bibir dorozat aiyé uggúa uggúa salam óile dito. Salam. Ar bou zaráttu duwá tinnúa asé, Allah dile tarár hotá de hoó no fori, tará uggúa alok mouzu. Uggúare de 3 mac ar uggúare de atikká zonaza foittó aiccé de, edin aiccé de, héen óile baijjaibolla de jahannamot zaibolla eddure kafi ar no laibo. Ítarar mosola ki de ín eçé hoi felaile maikot moloillo dola no óiba, moloi ókkolla dola óiyo, onoré buzái dibo. Allahu Akbar. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó, bála hotá. Kintu torikar bútore one zodi góror duarot zai, dham dhum, gala gali, fólonazzi, dosonazzi, bamma dóri gail dile tarár matá hóraf. One arekkán ham goijjó ejjaloti. Maiyafuare nam dóri hodin dhake de asé. Guná niki maiyafuare nam dóri dhaka? Ei, ei, inde gorure hoó de. Ei, ei, ki? En ekkán nam do. Ma bafe naikké de nam yián loi zodi ibare dhakite, yián zodi ibáye fosóndo no gore, zendilla niki bout zagar mazé maiyafuaindor nam Federa de, dhairek eçé hoitó uddá no sá maincóre. Federa de. Hondilla? Ó Allah, ze Federa, Federa nam ól hodin asé agor, agor nam iriba. Gulbanu. Gulbanu. Endilla hodin nam nai? Halabanu, Dolabanu, ín nam ín hoité, toi futunir maáre one, "E, Halabanu," en hoilé corom laibo, ibattú gom no lage nam yián dhakite. Onottún góror mazé nam raikké de yián, onottún ekkán muhabbotor di ekkán nam diya foribó, ziyán loi dhakile maiyafua otometik kúci ói zagói. Zendilla niki onor bouwor nam Cokutara. Ki tara? Cokutara. One zodi dorozat zai, "E Cokutarani!" En hoilé íba kúci óibo de no nize? "E Cokuni!" Kúci óibo na? One zodi góror duarot zai, Cokuni, Cokutarani no hoi, Cokutara udda no hoi, one zodi en hoó, "Ó Ceku." Ki hoiyé de? Dhakkúa zodi, "Ó Ceku," en hoó, hoó de huzur endilla hoi fare? Yián ó torika niki ekkán ó? Nam ziyán dhak mariba, yiánot ekkán alok muhabbot dilor mazé foida óibo. Hondilla gorí? En muhabbot foida óibo de, héndilla ekkán torika one neelai dór de falla ze nehi he. Rosule diyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicare bec muhabbot goijjé né hom goittó? Ki hoó? Hozorot Aica íbare beci muhabbot goittó. Yián Allah taala asóle kolobot dháli diyé de Rosulor. Rosul Islame maze maze hoitó bóle, "Allah, tui more beggúnor hísab goille goris né, muhabbotor sombonde zodi tui more dóros, ette kintu mui Aicare beci muhabbot gorom de yián tui more dóri no faribi." Allare en hoiyére ar Allah hoódde, "Muhabbot yián tor bútore goríbar ektiyar añí tore no di. Zalla muhabbot añí dháli di, íbar uore muhabbot foribó de, alhamdulillah." Tóile muhabbotor sombonde Allaye ki no goríbo? Sual no goríbo. Onoráttu bou duwá tinnúa asé de uá, ítara yián kiyal goríba de, muhabbot uggúalla beci, uggúalla hom, yián Allaye no dóribo. Dóribo de honnán, uggúare eçe tin satta táko ar uggúare eçe zonazat zaile golo de, yián dóribo de. Hotá buijjó né no óibo? Ítarar hodin hórca birca asé, ítarar hodin nafka, sukna, baituta, ítarar cómoi diya zibar rait kaça asé, raitor fala, íba borabor soman táa foribó. E ki añí hoi ká felair, onoráre modorasat zaito hoilam bálla, añí hoito. Tóke dóijje zehón hoi felaiyé na, raitor fala, híba zodi onottú gom no laile yó bou, beci muhabbot ola eçá hottún, muhabbot no lade íba eçá hottún, íbar háin, íbar eçe, híbar dháke zai ene kuñror nan luçi óile aijja goríbo. Raiti beñot hára goríbo. Ar noile onolla jahannamot zaibolla yíane kafi. Ar no laibo kessú. Añí hoito saidde no. Dhakkán. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicare nam dóri no dhakito, nam dóri beci hom. Hozorot Aicare dhakito de bóle, "Ya Humaira." Hoito de, "Ó laloni." Ki hoito de? Humaira mane ki? Humaira mane ki? Lal, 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 lalore hoó de. "Ya Humaira." Mane hoito de, "Ó laloni, ó lal gulaf ful." Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bou Aicare nam dóri no dhaki, "Ó laloni" hoi dhaki faredde óile, one ká onor cokutara de cokutaranire, "Ó Ceku" dhaki ká no faitta? Alok ekkán nam diyar mazé muhabbot asé de yián hoi fare de no ni? Ó bazi, inir pam hoó de. Pam mani híin na, híin diya foré dé. Tablet, beci misthir tablet íba. Íba dile ham cec. Onottú ar íbattú hábal ó dóno foribó íbare. Íba hoibó de bazar sazar kessú no laibo bazi. Dorozat aái uggúa ze muski háñci de moza gorí, íba í kafi engo. Yían eri moza. One híbare nam dóri bálobacá ziyán nam foriborton gorí diyo, cénc gorí diyo. Yíanor mazé ekkán alok moza asé. Hóde huzur, maiyafuare bóle misá hotá hoi fare? Ó, misá hotá hoi fare. Misá hotá mani onottú íbare ador no lai uddá lager hoddé yían eri. Yían eri misá hotá. Háli ehón bazar sazarottú kessú anile misá hotá no hoiyó betal óibo. Kiyá ítarar duan ehón market ítarar góror duarot. One zodi 250 tikka ekkán tañhor, Bangla tañhor aní, góror mazé íbare zodi hoó, 770 tiañ bañra sura gorí hoó, íbaye hoibó de Ruáingga de yían orijinal de ót faiyé de eri. Kiyá, ar noóile 250 tiañ nam mukkala goillé 200 tiañ dibo, ín dorozat aái dekhái de. Íba íinor dam zane. Asóle íin aññí ek din dóra háilam, étolla hoiddé. Direct 450 tiañ di kinné de zura zuta, beci cúndor de, étolla aññí din beci dam hoilé biccác zaibo, kúci ó fán, 1135 tiañ gorí hoiyé. Ar amo biccác no goré. Biccác no goríbo kiyá? Ítara de zane, góror duarot noni market. Ar marketor mazé de Allah dile ítara aiyé de sókina tara. Ítara baade uitara goríyo no zane. Racon suraito zaileyó íte no zane. Ódode íbare di feçá. Aññíyo mone mone mazé mazé guccá ói zaigói, ó mare beçiyain di feçá de, tella na maincé. Éçe aile bazar ki loiba, aññí hoilé, "Á, ói sai táki." Bazar ki loiba, aññí hoilé, bazaror ham ín hone zane? Beçiyain de zane. Étolla di feçó de niki? No di feçáiyo, mone hoilé bazar ín bad di felaiyó, touka di feçó. Ín no goijjó basi ól. Beci cánti dito zaiyóre, ekkuare neela diba saiyó. Góror mazé Islami torika laibo hámaka. Toh, e maiyafuattú cánti faito mone hoddé óile, onottún mazé mazé mukór báca de diba diba, muke muhabbot diba de diba, mukóttun one górottu neeli baade duñri, earfon hanot di, "Hello jan" marodde duanor siçot boi. Íba zodi one ek cóbdo górot hoddé óile, otometik asé de, foran yián udda neelai hábai felaibo. Awaz ikkáttú homi giyói. Aiccá abbar. Hábai felaibo. Jan íba eçé hoddé, íba eçé hoóna górot eddin. Allahu Akbar. Muhabbot inne muke zahér goijjó de. Onor solasol loi muhabbot zahér ówa foribó. Hondilla uggwá hadis pec gorí. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, Nasai Corifor rewayot, 380 nombor hadis. لو كنت أشرب من القدح. Hozorot Aisha formadde, hóde añí zeéñtte niki fiyala loi faní háitam, fiyala loi zeéñtte bóle faní háito, وأنا حائض, añí fiyala loi faní háitam, macikor obostát. Engella hoór, eén uggwá thaim accíl, ze thaimor mazé macik óiya maiyafuaindór doijja foijja no háito, eén uggwá thaim accíl de hétolla. Hadisor mazé Rosule Hozorot Aishaye formadde, hóde añí zeéñtte niki faní háitam macikor obostát, فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم, yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallamore zeéñtte ditam, Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori loi háito de, فوضع فاه على موضع في. Añí honnántu gal bazai, Rosule sai táito, ziyántu gal bazai, yíantun fakkarai borabor Rosul sallallahu alaihi wasallame gal baza di háide háito. Muke de, ya muke hoó foijjé né naki gorí deháiye de? Practically deháiye de direct. E Aisha, añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían muke hoité hoiyé de hoó, kintu ekkora amolor etebare yó buzái diyé de, Aishaye ziyántu háiye, macik óiya maiyafuaindór háiya hái uddó no fare, en thaimot Rosule nize baze yíantu gal lagai hái dahón mani buzá zadde añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían amole buzái diyé de. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí zeéñtte niki filet otóba ene ze hono addí wagaira suñi suñi leki leki háitam, toratori فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Ziyán mazé añí gal bazaiyóre suñi háiyi, Rosul sallallahu alaihi wasallame hubuhu yían mazé gal bazai háide háito. Amoli muhábbot daháiye né ze? No mato kó? Aró boro gorí. Onorá dahái faribá né, incálla? Daháiba. Zendilla mone hoilé 20 nomboror international hangi óile uddá gom ói zaibi. Aram gom ói zaibi. Clear gom ói zaibi. Yade one górot goilte goilte Azarail goille fán, bak goille fán, hé, tui, ín óile fán óibo né ki, one híru boniba? Ziruttún aró ziru boni zaiba goi. Zirur fúañti hoggúa lagai dile aró hoggúa táile ín uddá boni zaiba goi. Añár ekkán mocwara ariya. Hodin morotfuain kintu beci salak hodin asé. Ín óilde bou fúañti táile honodin no uddá bilbila. Mani bour hañsé híru boinde mone hoddúa. En maiyafuaye zate en buzé, ó bazi, aññí baade zibonot zendilla cúndor maiyafua ók, ikká firi uddá no sadi, añár zamaiyeri, en hoó fán. Endilla gorí uddúa sola asé. Ibare loi moron foijjonto zindigi hára foribó de maiyafua ibá. Ibar hañsé onottú híru bana foribó. Ar ki gora foribó? E sombonde ar uggúa hádis pec gorí. Hádis pec goríbar agottú onoré jiníssán age buzái di. Hondilla buzá? Onor góror maze íbaye hás kormo beci gorí goré. Onor 10 sáat dúiye, héçe bútore onottún uggúa zodi atikká airon lagai félaiye, atikká zodi dak tágiyoi, ar nouwa beci duk gorí gáme roce, gámi tami engorí cúndor gorí onor airon tairon gorai fiting goijjé, one zodi saiyó de héçe, foóila cúrur ma dak tágiyoi de adde, airon lagai félaiye de íba dóijjo, dóribar fúañre fúañre mari diyé gúce. Ham óibo né? Íbattú ar uún goittó mone hoibó né? Salonor hodda diyé mottor, bátor maze sul faiyé mottor, bát adde salonor hodda soho muk sai mari dile, honodin íbaye cánti dibo né? Ama torka, sul yían íbaye zani fúni diyé de né náki ót no fai foijjé de? Te gulam bandir moto baijjó de, cánti honodin faa zaibo bazi? Osombob. Yían ekká gorí sobor goittá bóliya, íbaye de zani fúni no de yían. Ehón to eçé bor fata kare en hoó, ín bóle bor fata. Honni? Sul, sul. Sulore ehón bor fata nam diyé de. Sul nam no dóre de, uá cókaibo bóli ri. Allahu Akbar. Yían no goríyore, onor bálai hodin asé de. One zodi beci moza óiye de salon, hín zodi ekká gorí mosollar bac óile, one engorí muk sai maror eri, e salon ín toiyar goitté besirittu hodún hoctó giyói, ín goijjé de yíanor cukuriya zodi one adai goittá, atikká onno fai endilla ói giyói de eri, onore to hono amoza hábaito saádde no, sul hábaito saádde no, onor saát 10 dúiye de maiyafua íbaye, airon hono lagai dito saiyé de no, istiri otometik lagi giyói de, yíanolla hodún dhorar. One zodi dóri mottor, yían no dóri, oçá hottún nouwa bála óiye de, duk goijjé de yíanor uzu sai, hóraf óiye de yíanot zodi one razi ói zogói de óile, otometik íbattún areddin 20 wá duite bon no laibo. Hádisot hoódde Rosule, Muslim Corifor rewayot, 3540 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن ولا مؤمنة. Hono uggwá mumene hono uggwá mumenottún aib no tuwaibo. Mumene mumenottún aib tuwannan mana. فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ehón bou zamair belar mazé hondilla, hoóde zodi maiyafuattún hono ekkán nafosondor jinis deikké de óileyo, oçá hottú ekkán bála asé de yían loi tuñí razi ói zogói. Cocma puci goron, mani háraf ekkán deikké, eçá hottú bálai beci asé. Héen óile bála beci de híinor uzu sai, hóraf fán no dehé fán goron. Yíanoré hoóde cocma puci. Yían goillé one cánti faiba. Bolke eén hoiba de na, "Ó Allah, tottú hodún duk giyé hono óibo aram. Iín istiri goráitam bóli 200 thiañ loito de no ni. Iín duwát ditam bóli to uggwá 50 thiañ dóri loito. Dór," eén hoi fokotottú neelai. One zodi ekkán cóti dile, tinnúa fara andut táic, eén hoi zodi dile, "Ó Allah, aré hoó." Híbaye cámne onoré gaa dúa dito to báfibo na? Ín de no goró. Duanot boiyóre sára din 500 thiañ bondú bandób loi fiañzu hát giyói. Sokka kelar mazé one mari diyó de, edún thiañ hárai felaiyó. Honodin fotottú aibar somot de, bouwalla to duror hotá, uggwá maa asé de, maalla uggwá bom átot loi kenani no failla. Tuñí ne manúic kol de. Yá onorár gat forer Allah. Tuli de félai. Onorár gat ebbe foitto no diyum ettar. Yián ítarar gat foidde, ítarar gat forar goi de betal. En no goijjó. Hámaka mazé mazé ítarallá muhábbot, maiya, onottú zodi ítarallá ekkán bálobacá, bortau balair yián táke dóile otometik íbar hañsé cánti faa zaibou.